Lagèe nyan. Hai, nyan ureueng Aceh bèk tamè mandum ureueng Aceh nyan berarti memang keuacehan jih nyan memang ureueng Aceh. Tapi ureueng Aceh nyan na keuacehan jih nyang kon memang untuk kepentingan nasional Aceh. Hana. Contoh meunoe. Meunoe lagèe. Lagèe contoh si Akmal peugah. Keupeue tadeungoe GAM. Teuma masyarakat sigohlom ideungoe GAM kiban keujadian Aceh. Lheueh ideungoe GAM kiban keujadian Aceh. Teuma peue jih nyang bahasa-bahasa lagèe nyan ipeugah. Meunoe bang, bèk salah. Menghargai di jih terhadap GAM jumnoe. Bang Akmal, Bang Teungku Mulyadi. Bang tu abah ni. Teungku Mulyadi na deungoe lôn lé. Deungoe lôn peugah haba lé. Deungoe lôn peugah haba lé. Nyang maksud lôn, kan? Bang Akmal nyoe ureueng lam peujuangan, bèk salah. Bang Akmal ureueng lam peujuangan, cit ureueng seumike keu bansa Aceh cit gobnyan. Di lôn kon lôn bela gobnyan. Gobnyan ureueng seumike keu bansa Aceh. Cuman cara gobnyan mungkin beda daripada cara geutanyoe meunan nyang peuphom jih. Nyang lôn maksud, nyang nan jih geutanyoe ureueng Aceh, nèk-nèk di Aceh, kan? Nyang saboh nèk di hinoe Aceh, bèk tamupake, bèk tamupariek. Nyan nyang peureulèe peugah. Ban. Wali Nanggroe ngon Waliullah, Wali Nanggroe ngon Abu Ibrahim Waila pernah neutanyong bak Teungku Ibrahim Waila, bak Abu Ibrahim Waila, sidroe Waliullah, neukheun lé wali. Allahummaghfir lahu, bandawa beliau nyan asoe syeuruga luwah kubu neubi lé Allah. Pakon lagèe nyoe harôh tapeubuet? Geutanyong lé Abu Ibrahim Waila. Kareuna tanyoe hai tatheun lé jajah teuh. Dari jameun keu jameun tanyoe bari phon baroe jih memang ka jajah sampoe uroe nyoe jajah. Glah bak Belanda, meukumat bak Jepang, glah bak Jepang, meukumat bak si pulan nyoe, meukumat si pulan jih sampoe trok VOC. Trok bak tingkat hana bansa. Seukian neugara nyang ka jijajah geutanyoe Aceh. Ya, bang. Tapi nyang peureulèe keuneuk peugah, peue geutanyong lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, sidroe Wali Nanggroe. Bak Abu Ibrahim Waila. Hai Teungku Ibrahim, nyan sidroe duek-duek meulimèh-limèh, meulimèh-limèh berarti meupoh-poh cakra. Tuka-tuka peundapat. Ka tapeugedong peujuangan, pajan meurdehka nanggroe Aceh nyoe? Peue neujaweueb lé sidroe Waliullah Abu Ibrahim Waila. Hai Teungku Hasan, watèe keutika ureueng Aceh nyoe hana geupatéh lé keumeurdekaan nanggroe, watèe keutika droe seundiri, tanyoe ureueng lam peujuangan hana tapeucaya lé keumeurdeka, ureueng sabe keudroe-droe ka geupake masalah-masalah politik di Aceh, nyoe keuh nyang lagèe keujadian jinoe saat nyoe. Nyang saat nyoe ka mulai tanyoe teupeucah beulah ngon gara-gara nyang haba tapeugah bunoe pihak keu lhèe, ipeukacok ie. Nyang ban. Nyang pihak keu lhèe nyoe teuntèe saja kon awak Aceh. Nyang nan jih ureueng Aceh lagèe haba tapeugah bunoe. Meunyoe keu ureueng beuet kadang-kadang na ureueng beungèh. Tapi meunyoe keu Quran na ureueng beungèh? Hana. Bèk brok, brok, brok keu sidroe ureueng, meuseu brok keuchik lam gampông tateuk meunasah gurahi. Nyang ban. Lôn rasa meunyoe lôn peugah lagèe meunoe, sang mandum-mandum ureueng nyoe lagèe peundapat lôn. Mandum pakon meunan lôn peugah. Sabab nyang nan jih bansa Aceh teutap woe keu Aceh. Nyang nan jih bansa Jawa teutap woe keu Jawa. Nyang nan jih bansa Aceh, toh bansa Aceh. Leubeh-leubeh lom tapeugah, geutanyoe jinoe sang hana neugara nyang ka tapeugah hana bansa Aceh. Ho-ho tadeungoe na, Libya na, tadeungoe di Palestina, Palestina na, tadeungoe Maroko, Maroko na, tadeungoe Uruguay, Uruguay pih na. Nyang ban, jadi hana ureueng, hana bansa nyang hana bansa Aceh. Jadi intelektual kiban, nyan peumikiran ureueng nyan, peungalaman ureueng nyan, teuntèe saja wawasan ureueng nyan leubeh luwah daripada geutanyoe, nyan ban. Ilôn leubeh-leubeh awam daripada ureueng droeneuh, kon leubeh carông, leubeh awam, leubeh-leubeh lom rot agama Allah, rot ileumèe Allah. Ka pakon? Kareuna tanyoe, watèe tapike peundapat geutanyoe nyang ka tabi nyoe beutôi, nyoe ka salah. Keutika tanilai geutanyoe soe barangkasoe mantong, nyoe hana lôn piléh. Nyan, meu'ah keu gurèe-gurèe dan meu'ah keu teungku-teungku, nyoe pribadi lôn. Ilôn lôn deungoe peunutoh gurèe ku. Pakon meunan lôn peugah, geukheun lé gurèe, tapeukiek mata beungoh, tangieng ho laén, siat teungku. Siat, boleh. Nyoe. Jeuet, jeuet, jeuet. Jadi, nyang inti tadi nyang tapeureulèe nyang neuneuk peugah lé droeneuh peue atra. Aceh bèk lé, Aceh, ureueng tanyoe ureueng Aceh, bansa Aceh bèk lé pake sabe keudroe-droe. Oh, kiban cara? Meugot. Oh, kiban cara tapeugah? Masalah, maksud jih nyang inti lôn neuk peugah, geutanyoe nyang nan jih ureueng Aceh, seumike ureueng Aceh, keu Aceh. Masalah cara bang cara. Droeneuh teungku na pasukan na, na cara bak lôn. Droeneuh na pasukan meuseu 200 droe. Cara droeneuh meuseu, oh, ilôn han keumah cara lagèe nyan, hana setuju. Jalankan bagian laén silahkan, hana peue-peue. Tapi beutateupeue tanyoe droe ureueng Aceh, tapeujuang Aceh. Masalah cara tergantung, terserah droe, pendapat lôn nyan. Lôn rasa meunan. Bèk karu, cara bèk karu. Péng bagi sama, jadi han karu. Ha, nyan cara bak lôn. Bèk lé neutiek mi Teungku deungon peuleueh le. Ka jadi keu nyoe lôn nak. Awak nyoe pajoh ni beutôi ju keudeh. Ahli waréh nanggroe pajoh. Ka droe ka jeuet. Awak nyoe pajoh hana-hana pasti ju keudeh. Perjuangan, perjuangan pruet droe masing-masing. Hana lé perjuangan nyoe. Nyang keuh, nyang inti jih lôn peugah. Ma, jeuet lôn peugah haba lé. Meunyoe cerita kaya tacok untuk di perjuangan lé keu kaya, hana Teungku. Ilôn lheueh damé Teungku karab 20 thon dah. Hai nyang pat jeuet neu inoe lôn di Depot inoe. Meurumoh ku mantong-mantong rumoh duafa, kadang likot moh nyan tireh ku, di rumoh tireh ku hai duafa jameun watèe ibi phon uroe nyan. Nah, laju Teungku, bèk na peugah dan rakan-rakan laén na leubeh phét daripada lôn lom. Hana. Meunyoe na pih nyan sidroe dua droe, bèk kan untuk GAM masyarakat pih jeuet lagèe nyan cit. Hana nyoe nyang kombatan GAM nyoe, nyang GAM nyoe kan. Hana lom nyang kaya Teungku. Nyoe lôn ku nyoe daerah peuet lôn Sagoe Raja Sabi Teungku. 740 droe angketa inoe. Hana nyang na kaya. GAM nyang di Miyup kan? Memang hana nyang kaya nyang di Miyup. Ha. Jadi kan nyoe ni ka nikmat ka nyoe ya hana. Hana. Biasa mantong, tapi nyang menurut lagèe geupeurintah lé panglima, panglima sagoe, panglima daerah, panglima wilayah, kamoe tetap jak. Jadi, nyoe payah takeureuja masing-masing. Nambah. Hana deuk. Hai jinoe bèk neupeugah deuk Teungku, tanyoe ka aman, nyaman, teunaga bi kesehatan na, taminta leubeh daripada nyan. Nyang penting ibadat. Nyang udeb-udeb nyoe, nyoe nyang hana udeb nyoe kiban nyoe. Meunyoe na nyang kai tembak, meujuang idon nyang minta imbalan, nyan hana ju. Kan hana, memang beutôi. Nyan ban beuh. Juang gob nyang ka meuninggai-meuninggai nyoe na. Geutanyoe tanikmati nyoe ateueh darah gob tu. Haba lôn peugah bunoe bagus. Nyoe cerita berarti meunyoe ureueng droe neutoto ngon kamoe, neuturi berapi-berapi. Lôn baru berjuang lom watèe woe Muhammad Karim, baru berjuang. Lôn hana berjuang lé, ya, kerja almarhum Bang Rusulan kan ka putôh gulai. Dan ban cerita ka. Tameulakèe bak Allah, peue mantong nyang ka tapeubuet, soe mantong nyang peubuet, tameulakèe bak Allah nyang gèt, nyang geuridha lé Allah. Kon tameulakèe tameucang sabé keudroe-droe teuh. Nyang ibuet jroh, ipeubuet nyang han jroh, nyang hana jroh. Nyang nilai tanyoe kon droe keudroe teuh beutôi jih, kan? Nyang nilai tanyoe beutôi hana beutôi, nyang keuh idéh tanyoe. Watèe sidang terakhir singoh di hadapan Allah Taala, toh nyang beutôi buet, nyan ureueng nyan nyang ka beutôi. Man buet tuju, karena tuju, Teungku Abuyan, Teungku, ilôn na lôn tanyong bak rakan-rakan nyoe nyang hana beutôi ipeubuet nyan kiban. Meunoe, Teungku. Peureulèe tapeugah tanyoe, tanyoe tameuprang politik nyoe, na ibi hak keu geutanyoe partai lokal, yaitu PA. Dari phon perdamaian sampai an jinoe, seb syarat di tanyoe untuk nyan. Seb syarat. Na iteurimong suara masyarakat nyang geubi lé masyarakat, dukungan masyarakat geutanyoe meu 75 persen? Atau pih paleng bacut 51 persen? Ci lôn tanyong bak ureueng peugah nyang salah nyoe partai politik jinoe soe, soe peugah dari toh salah. Ci neupeugah siat. Ya, karena lôn hana muphom. Kon salah partai, kon salah masalah politik. Kon salah politik, tapi tanyoe politik salah. Nah, tu dari segi Nyang nan jih politik, nyang nan jih politik, uroe nyoe lagèe nyoe tapeugah. Nyoe meusti contoh tapeugah. Dua tu. Nyoe Teungku Musliadi dua tu meusti. Nyoe uroe nyoe tanyoe tadebat dua tu masalah. Musliadi, padum kaum? Nyan singoh kadang-kadang, kan masalah nyan nyang tabahas di tanyoe. Nyoe ka beda pakon? Karena politik berubah kapan saja. Ya, meunan. Ilôn kan meu'ah Teungku. Bapih lagèe nyoe, ilôn meunyoe di parlemen nyan Teungku kan, di parlemen, di DPR RI, lôn na 15 thon ku ikot-ikot awaknyan, na geubi SK-SK bodong saboh bapi 2 juta siteungoh sibuleuen kan na geubi. Jadi lôn setiap pembahasan nyan mandum meuna ku ikuti Teungku. Tanyoe nyang peureulée peugah jikala pembahasan nyan, jikala di tanyoe PA nyoe geuprogram untuk kepentingan nasional jangka panjang masyarakat Aceh, na nyang dari geutanyoe si ureuëng Aceh nyang ateueh partai-partai laén beugöt kepentingan Aceh si, tapi kon untuk kepentingan nasional jangka panjang. Untuk kepentingan laén, na lom nyang laén. Jadi ibi si lé Indonesia nyan. Bang Mulyadi. Jadi Bang Mulyadi meutuah mubahgia. Soe nan na? Nan droeneuh soe?